Alun Bagala, kini Bagala Sultan Mudo. Nofriansyah Alun Bagala, kini Bagala Sultan Jamais. Yudantara S Alun Bagala, kini Bagala Sultan Maulana Mudo. Nomor 25 Brian Andika Alun Bagala, kini Bagala Sultan Bandaharo. Nomor 26 Muhammad Kurniawan Najib Alun Bagala, kini Bagala Sultan Kali Mudo. 27 Nabil Fenian Prabowo Alun Bagala, kini Bagala Sultan Pamenang. Nangka 28 Nafwal Brian Prabowo Alun Bagala, kini Bagala Sultan Mulia. 29 Nafan Fenian Prabowo Alun Bagala, kini Bagala Sultan Syarif. 30 Ibrahim Kurniawan Alun Bagala, kini Bagala Sultan Alam Shah. 31 Fikri Alun Bagala, kini Bagala Sultan Bandar Mudo. 32 Neferdian Azri Alun Bagala, kini Bagala Sultan Salim. 33 Muhar Zian Alun Bagala, kini Bagala Sultan Mudo. 34 Rifeza Kaisar Yandi Alun Bagala, kini Bagala Sultan Sikumbang. 35 Muhammad Lutfi Rantana Alun Bagala, kini Bagala Sultan Bandarosati. 36 Lingga Ramadana Arfi Alun Bagala, kini Bagala Sultan Sarialam. 37 Robi Septian Alun Bagala, kini Bagala Sultan Maharajo. 38 Robi Al-Fikri Alun Bagala, kini Bagala Sultan Maulana Mudo. 39 Alif Ansyar Razaqna Alun Bagala, kini Bagala Sultan Alam Shah. Ratif Ansar Zahra Alun Bagala, kini Bagala Sultan Alam Mudo. Rukyandra Wardas Alun Bagala, kini Bagala Sultan Basa. Irzan Rwanda Wardas Alun Bagala, kini Bagala Sultan Parmato. Aidil Fotoni Alun Bagala, kini Bagala Sultan Palimo. Oki Eka Putra Alun Bagala, kini Bagala Sultan Firmansyah. Arfane Yuditya Alun Bagala, kini Bagala Sultan Marhum. Ardi Raditya Alun Bagala, kini Bagala Sultan Ma'ruf. Billy Raimondo Yuzar Alun Bagala, kini Bagala Sultan Makmur. Boni Bernardi Yuzar Alun Bagala, kini Bagala Sultan Endah. 49 Andrioga Perdana Putra Alun Bagala, kini Bagala Sultan Saidi. 50 Muhammad Rizki A Pratama Alun Bagala, kini Bagala Sultan Ibrahim. Nomor 51 Aldo Al-Kausar Alun Bagala, kini Bagala Sultan Kulipah. 52 Aldi Ibrahim Alun Bagala, kini Bagala Sultan Panduko Mudo. 53 Dani Yudhistira Alun Bagala, kini Bagala Sultan Batuah. 54 Muhammad Syafran Sofyan Alun Bagala, kini Bagala Sultan Palidi. 55 Marvel Adam Nur Iyana Alun Bagala, kini Bagala Sultan Intan Batuah. 56 Muhammad Arif Eka Putra Alun Bagala, kini Bagala Sultan Malin Mudo. 57 Muhammad Hidayat Dwi Putra Alun Bagala, kini Bagala Sultan Khatib. 58 Halim Al-Hadi Alun Bagala, kini Bagala Sultan Sulaiman. 59 Ahmad Rafi Syafran Alun Bagala, kini Bagala Sultan Khatib Bandaro. 60 Alfi Berian Syah Ajam Alun Bagala, kini Bagala Sultan Malik Marajo. 61 Nikolasku Berian Syah Ajam Alun Bagala, kini Bagala Sultan Mulia Mudo. 62 Ahmed Iqbal Habib Fahmi Alun Bagala, kini Bagala Sultan Habibullah. 63 Ahmed Azhari Rizki Fahmi Alun Bagala, kini Bagala Sultan Paminan Mudo. 64 Muhammad Giausan Fah Reza Alun Bagala, kini Bagala Sultan Malah Alam.
Muhammad Rahadian Syah alun Bagala kini Bagala Sultan Pangeran Batua. Anak ke-6 Muhammad Andra Aditya H alun Bagala kini Bagala Sultan Pangeran Alam Syah. Anak ke-7 Muhammad Rafi Andika alun Bagala kini Bagala Sultan Pangeran Mulia. Anak ke-8 Muhammad Falik Al-Khairi Marvin alun Bagala kini Bagala Sultan Pangeran Putiah. Anak ke-9 Willy Herman alun Bagala kini Bagala Sultan Syarif Mudo. 70 Niki alun Bagala kini Bagala Sultan Sati Batua. 71 Nanda alun Bagala kini Bagala Sultan Malik Mudo. 72 Randy alun Bagala kini Bagala Sultan Zulkarnain Mudo. 73 Doni alun Bagala kini Bagala Sultan Arbi. 74 Reza Andriansah alun Bagala kini Bagala Sultan Shah Alam. 75 Muhammad Haris alun Bagala kini Bagala Sultan Amir. 76 Alfredo Kausar alun Bagala kini Bagala Sultan Sari Mudo. 77 Zahari Pratama Andriansyah alun Bagala kini Bagala Sultan Pulipah. Girasto Rafi Aptanta Dwi Payana nomor 78 alun Bagala kini Bagala Sultan Saidi Ali. 79 Ardra Safir Dwi Payana alun Bagala kini Bagala Sultan Paduko Modo. 80 Meher Rafasha Haris alun Bagala kini Bagala Sultan Maulana Mudo. 81 Muhayyan alun Bagala kini Bagala Sultan Sulaiman Mudo. Muhammad Rifari Aureli alun Bagala kini Bagala Pangeran Sikumbang. 83 Vio Indra Mandala alun Bagala kini Bagala Sultan Pari Mudo. 84 Ramzi Alfiansyah Prawira alun Bagala kini Bagala Sultan Habib Saidi. 85 Muhammad Bintang Ramadan alun Bagala kini Bagala Sultan Zulkarnain Mudo. 86 Adelar Dante Indra Raharjo alun Bagala kini Bagala Sultan Ma'ruf. 87 Arsharan Troiza Adimas alun Bagala kini Bagala Sultan Syarif Mudo. 88 Muhammad Firdaus alun Bagala kini Bagala Sultan Saidi Mudo. 89 Muhammad Fauzi alun Bagala kini Bagala Sultan Faqih Mudo. 90 Kaya Kaisar Delvian alun Bagala kini Bagala Sultan Imam Mudo. 91 Dafrazan Al-Daf alun Bagala kini Bagala Sultan Alam Mudo. 92 Darrel Raha Al-Daf alun Bagala kini Bagala Sultan Sari Alam Mudo. 93 Sunni Blaze alun Bagala kini Bagala Sultan Alam Syah Mudo. 94 Norman Syah alun Bagala kini Bagala Sultan Khatib Mudo. Terakhir untuk Sabir Kiro dan 95 Renaldi alun Bagala kini telah Bagala Sultan Parangit. Foto gadang 2 balik, 3 balik, sampai balik Juli 2009 balik hari Nangko hari Ahad ditandatangani oleh Devia Safri Datuk Pangeran dan Mudo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Datuk, apa yang menjadi buah persambahan nampu para Datuk? Dah hadap anak kemenakan beliau Ampu Datuk Pangeran dan Mudo. Nang ketek baru bagi gala, nang gadang berdua gala. Permintaan silang lapangga kerajaan berpokok. Kepada Nek Mama, Pengurusan Nur Lampe, Imam Khatib, Tuan Tunan 23 kedudukan. Sana turun sana kami nak sampai suku nanti gojurai. Kok kau buki, samu dibawa mendaki. Kok kalurah, samu dibawa menurun. Kok manyuruak, samu bukuat. Kok malompek, samu patah. Kok tatilantang, samu taminun ambun. Kok tatupik, samu tamakan tanah. Di kok pasu pulau di Labuan Kolong, tapi anak lami, sama-sama pulau mahimbaukan gala anak kenakan Bagio itu. Sekian menjadi pinta di pintu di sedang Bapak Pangka Kerajaan Pokok Perniagaan Mama Pengurusan Nur Lampe
Patolong yang kuda tua menyampaikan dari Nek Mama pun nandu lampe 100 segala alit nanti hadir. Sekian sampah kepada kuda tua. Sekarang Datuk akan sampaikan kepada Hambur tantangan menjadi pinta di pintu di silang Bapangka Karajo dan Bapakok Bumi Mama. Dia buat alat badannya bumi bermakan rasul. Hanya waktu kini lain diambil ia menyampaikan kalinya Mama. Sementara Wambo melegakan Bapak Rantian gitu Datuk. Berarti itu. Oke, sampai Kang Datuk. Di hari nan tadi, Angku Datuk latih berpuluh Bali je pinta dari silang nama Bangka Karajo nama Pokok. Nak mampitaruhkan anak kemanakan beliau, Angku Datuk Pangeran dan Mudo kepada nenek mama dalam nagari. Tibo nan serpoiko diambo ia balimpahkan kepada Angku Datuk untuk memberi kata seputuhnya. Sekian sambah dari ambo, pulang maklum kepada Angku Datuk. Sampai Datuk. Telah sampai. Dari yang tadi udah tua akan duduk di panitia, ambil duduk di panitia. Mencari kata yang sepakat dunia yang sokua kadang-kadang yang menjadi pintar di pintu dalam masyarakat kerajaan yang pokok. Ada teman beliau buku pangeran yang mudo, udah tua pangeran yang mudo yang baru juga tadi galah berkata. Sepanjang pinta dari silang Bapangka kerajaan yang pokok ini mama dalam negeri ada anak teman beliau udah tua pangeran yang mudo. Kok kabuki dari semua dibawa menaki, kok kalurah dari semua dibawa menyuruh, kok menyuruh lagi semua bungkuk, kok kelompek lagi semua patah, kok katilantang lagi semua minum ambung, kok ketungkuit lagi semua makan. Lima daripada itu, kok masuo bila buah dan golong, di tapian dan kami, lagi kabain bawakan galak. Pokoknya jangan gamang lagi silang nama pakka karja nama pokok tentang itu. Nanti taruh lagi tidak perlu dinyanyikan, pasal lagi tidak perlu dituruti doh. Allah kesenangan dan hati yang tua, sampaikanlah yang tua kesenangan Bapangka kerajaan pokok. Ini Allah berwujud balapeh ambo yang ku, mendayokan salatu wujud. Sepanjang menjadi pinta di selangan Bapangka kerajaan pokok kami Mama dalam negeri. Sementara diambil lain tabau kembali dari minyak Mama. Kakasan Mama lai sadarimo sepanjang menjadi pinta di silangnya Bapangka kerajaan pokok. Kok ditaruh lai indak kabau bunyi. Kok ditaruh lai indak kabau kan. Pasang lai indak kabaturuti. Alah ko sarang hatian kudato. Jangan gamang aku kudato lai tantang tu. Sekian sabuh aku pulang maklum pada aku kudato. Lah sampai kudato rasanang hati sajuk kira-kira. Di kami silang dan Bapangka kerajaan dan pokok ketek tapak tangan itu kami ambil penampuang sampai di siku berperantian kita dahulu.